Hari ini kita masih di rumah aja dan udah masuk minggu kelima, dan kebetulan juga hari ini adalah hari Paskah. Aku mau bikin outdoor activity untuk anak-anak. Nah, ini bisa juga ide buat kalian kalau udah nggak tahu mau ngapain. Bisa gambar-gambar, melukis, dan hari ini aku mau menghias telur Paskah. Oke, ikutin terus. Bye. Hani, Mami, gambar apa? bunny rabbit and Easter egg. Nah, ini papi lagi gambar buat nanti diwarnain sama kakak. Gambarnya nyontek. Ini alasnya pakai styrofoam. Jadi kalau nggak punya kanvas, kita bisa pakai styrofoam. Pakai buku gambar juga boleh ya. Buat tulisan Happy Easter di bunny rabbit. Bagus. Yes. Pegangin. Mami nggak boleh pegang. Terus di bunny rabbit. Udah nggak ada lagi bunny rabbitnya.